بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال: وحكى الله تعالى عن إبراهيم عليه السلام أنه أوصى بنيه. وحكى الله تعالى عن إبراهيم عليه السلام أنه أوصى بنيه. Halaman 17. Paling bawah, 17 di bawah. وعن يعقوب أنه أوصى بنيه عليهم السلام بالموت على الإسلام، فقال تعالى: وصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب، إلى قوله: فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jadi di sini ujar Habib Abdullah Al-Haddad bahwasanya Nabi Allah Ibrahim, Allah menghikayatkan, Allah mengisahakan bahwasanya Nabi Ibrahim pun mewasiati kepada anak cucunya supaya jangan sampai mati melainkan dalam keadaan Islam, dalam keadaan muslim, karena itulah tujuan hidup nang utama. وعن يعقوب أنه pun, apa, Allah mengisahkan daripada Allah kisah Nabi Allah Yakub, bahwasanya Allah pun berwasiat, bahwasanya Nabi Yakub itu mewasiati kepada anak cucunya supaya mati dalam keadaan Islam jua. Nah, jadi mereka ini adalah manusia-manusia yang diberikan oleh Allah sifat fatonah, cerdas, pintar. Kan nang ngaran urang pintar tu tahu barang nang asli. Urang nang cerdas tu tahu barang nang utama, nang mahal. Nah, jadi sesuatu yang paling mahal, nang paling asli adalah apabila seseorang itu sudah diberikan Allah yang dinamakan maut alal Islam. Mati dalam keadaan Islam. Nah, jadi kan kalau pintangan sini, nah, kita kada tahu berataan. Kada tahu siapa nang diberi Tuhan. يختص برحمته من يشاء. Siapa nang diberi Tuhan, kada tahu kita. Ada urangnya kafir asalnya, diberi Tuhan. Kan coba. Seperti Bahram Al-Majusi. Bahram Al-Majusi. Ahli ibadat, tapi putingnya kada diberi Tuhan Islam dan iman tadi, yaitu iblis. Padahal ahli ibadat, jagaunya ibadat. Barusisa Bal'am bin Ba'ura, ini bubuhan jagau-jagau ibadat nih, ini. Ilmunya luar biasa. Dapat Ismul Azam sudah, Bal'am bin Ba'ura tuh dapat Ismul Azam. Napanya aja ditunjuknya jadi. Coba. Ya Allah, gunung tunjuknya jadi duit, jadi duit, asal ada batu bara di dalamnya. Itu. Mun kita nih paling bisa intalu jadi mata sapi. Ini li, bah, ada gampang-gampang, harata putingnya mati kafir sakalinya. Oh, han, jadi masih permainan lagi nih, belum tuntung lagi. Kecuali sudah nang Allah, Allah, Allah. Nah, la ilaha illallah. Sudah habis, nah itu sudah. Allah. Merdeka bujur nitu, maka kada tahu itu nang dibari Tuhan, bisa jadi budaknya sasuruhan tapi dibari Tuhan. Urang ni hidup sasuruhan aja, seumur hidup diulah urang jadi sasuruhan aja. Sebenarnya matinya nang sama itu. Gawiannya aro mutiki sampah aja, aro sama itu sekalinya. Han. Ada nang gawian ni azan aja hari-hari, ya kalo. Ada kalo nang kisah dalam Sulamut Taufik tuh, kitab tuh Sulamut Taufik. Soalnya handak mati napa, ambilakan Quran ya unda bamurtad. Nah, unda bakapir, kada percaya lagi lawan Quran. Naudzubillah min dzalik. Handak mati. Bahram Al-Majusi tadi seumuran menyembah api aja. Sekalinya handak mati, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mati, ya Allah. Padahal seumuran menyembah api, soalnya matinya diberi Tuhan dua kalimah syahadat. Nah, lalu napa aja sababnya? Nah, ini cari sababnya dulu. Nya waktu itu kan Sayyiduna Abdullah bin Mubarak, seorang wali dari Baghdad nih. Sidin nih imbah tawaf masuk dalam Hijri Ismail, baca Quran, lalu takalap malam itu datang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han, wali-wali lah imbah takalap tuh lalu Rasulullah nang datang. Mun kita takalap, jailangkung nang datang. Amun nang pikiran jailangkung jua. Artinya dunia nih camuh. Handak guring camuh. Nah, bilang bah kacau pikiran. Padahal afa bi ni'matillahi yajhadun. Nang mana jar Tuhan nang nyawa ingkarakan daripada nikmat-nikmatku? Nang mana nang nyawa tu tatutup daripada nikmatku? Nang mana daripada nikmatku nang nyawa tadinding? Batungak ka atas bunda, batungak ka bawah bunda, semua bunda ulahan unda. Sagan nyawa barataan tahu kai, wahai manusia, nang mana lagi? Kurang napa lagi aku lawan ikam? Jaka bahasa kita telah. Kurang napa lagi aku ni lawan ikam? Rumah unda bari, kendaraan unda bari, jalanan nyaman, lampu nyaman, ledeng nyaman, serabanya, napa lagi unda? Lawan nyawa tu lawan napa lagi? Kurang napa lagi? Handak badiri, kudiriakan, handak bajalan, kujalanakan. Ya. Handak mandi, kukubuyakan. Paribasanya tu lah. Serabanya kutulungi, serabanya kutulungi. Napa lagi aku ni lawan ikam? Ya, nang mana nyawa kada malihat lagi lawan nikmat aku, kebaikanku. Mudahan Allah mambukaakan berkat Rasulullah, berkat Habib Abdullah Al-Haddad dan iya kah? Membukaakan nikmatan. Jadi nang dilihat jamal, ha? Sujamal. Nang dilihat keelokan, nang dilihat kebaikan. Maka mun nang dilihat, nang dibukaakan tu kebaikan, di mana ada pening. Mun nang dilihat kebaikan, mana ada stres. Nang dilihat kebaikan, di mana ada galau lagi. Nah, ini pang nang kita pinta nih, supaya mata lawan mata hati melihat kebaikan Allah, jasa Rasulullah, berkah Rasulullah. Inya dua kalimat syahadat pang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allah nang mambari, Rasulullah nang tukang bagi. Innama ana qasim. Jadi Bahram Al-Majusi nih handak meninggal dibari Tuhan dua kalimat syahadat. Allah. Padahal saumuran nyembah api aja asalnya, haru handak mati sama itu. Napa sababnya? Ya nang tadi, Abdullah bin Mubarak, seorang wali besar dari negeri Baghdad, bermimpi berdapat lawan Nabi, "Wahai Abdullah, bilanya ikam kena buliklah ka negeri ikam Baghdad, carii ada ngarannya Bahram. Urangnya menyembah api aja." Nah, itu tuh alamat dari Rasulullah. Lalu padahakan lawan inya, Allah ridha, aku pun kirim salam. Ai, Apa, takijat sidin tabangun, bujur kah mimpiku, kanapa Nabi kirim salam lawan urang kafir? Nabi ni kirim salam lawan urang kafir. Allah. Bujur kah kada kah? Musiah nitu dari syaitan. Tapi hadis Nabi, siapa melihat aku dalam tidurnya, syaitan kada kawa menyerupai aku. Nah, syaitan kada kawa menyerupai aku. Inya kita ujar pang lah nang bamimpi Rasulullah tu nah. Rasulullah tu terserah aja handak berupa siapa, terserah sidin aja. Sedangkan Jibril alaihissalam pun, ketika turun ke dunia menyerupa sahabat Rasulullah nang paling bungas, nang bangaran Dihyatul Kalbi, Dihyah Al-Kalbi. Han Jibril. Jadi Jibril aja kawa menyerupa, apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasarah sidin ai. Nya ada jua pian pahaman nang maulu-ulu menyambati, didusaakannya apabila urang tu bamimpi Rasulullah, nang Rasulullah tu menyerupa nang misalnya gurunya kah atau kuitannya atau sahabatnya, didusaakannya tu. Jadinya nang urang bamimpi Rasulullah nang saaslinya tu pang malihat wajah Rasulullah nang saaslinya, mampu gerang, kawa gerang. Rasulullah itu tajalli dengan kekuatan si umatnya ini, seapa sakemampuan umatnya. Amun nang ngapa ngarannya tu lah, jaka ibarat nang gardu nang gondol itu. Trapo ya kalo, mampu lah langsung ke rumah. Mun kada nang harus banyak jalurnya dulu, tabakar pian. Amun nang langsung melihat itu langsung jazbiyah, jazab. Nah, kada tahu di ari, kada tahu di ngaran, kada tahu di bini, kada tahu di anak. Nah, lalu kehidupan tu kada rami lagi. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala tu kasih sayang menampaiakan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tergantung dengan kekuatan kita. Ada nur Islam, iman, ada nur ihsan. Amun langsung nur ihsan, jazbiyah nang datang. Ya nang kada tahu di apa-apa, kada tahu dimakan, kada tahu diminum, kada tahu diguring, kada tahu di apa-apa. Asyik tu pang. Asyik. Nah, itu ta. Sudah nang samitu. Ya Allah, kada berlaku lagi kehidupan dunia mun nang samitu. Jadi tergantung dengan nur iman dan Islam kita, seapa sekemampuan kita. Nah, makanya ada berupa seperti syekh kita, guru kita. Ada kadang-kadang berupa seperti seseorang nang kadang-kadang kita itu bisa terdapat. Nah, itu kadang-kadang bisa nang samitu. Ya terserah Allah lah, terserah Rasulullah. Ya kalo. Makanya ujar Syekh Seman, hadirkanlah Rasulullah nang ikam lihat di dalam mimpi, terserah berupa siapa. Nah, itu. Hadirkanlah Rasulullah, hadirkanlah Nabi sakadar apa nang sama apa ikam lihat di dalam mimpi ikam. Itu. Ada satu cerita dari ulama, seorang ulama nih. Jadi ada seorang tuan guru. Tuan guru ini ingin mengadakan maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendak mengadakan maulid Rasulullah. Lalu baundangan sudah, cuma permata balum payu. Inya sambil pang sidin ya kalo, ibarat ada nang handak kapingin jual sidin. Dengan permata ini tadi sidin maadakan maulid, cuma permata, batu permata ini balum payu. Jaka intan kah atau berlian kah, kada payu lagi balum. Sementara undangan sudah, arinya parak banar sampai. Jadi pada satu malam itu, Kena malam Jumat sumbahyang hajat lawan Allah Ta'ala. Kada lawas habis maghrib itu ada yang mengetok, tok, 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 potongan model urang nang memakai pakaian belangkon model Jawa tu nah. Karena daerahnya daerah di Jawa sana, model belangkon. Betakon, "Pian bejualan batu permata kah?" Jadi ujar tuan guru, "Iih." "Mana melihat pang?" Dibuka trak, pilih. Akhirnya mamilih nang paling gonol, nang paling bagus. Berapa duit kada bataruhan, tak langsung kontan. Ya Allah, nya bilanya A kontan, bilanya B behutang ngarannya. Ya Allah. Sudah ai. Nah, cair kan tuan guru tadi. Artinya terlaksana jua nih pacang bamaulitan nih. Maulitan. Sudah ai. Gak ada khilaf lah, gak ada khilaf. Acara sudah, sudah, sudah beberapa hari, kenapa tuan guru gak ada khilaf nih? Ulun mendengar kisah sidin ta. Lalu si ulama ini tadi, anu, baelang wadah Habib Soleh Tanggul. Baelang wadah Habib Soleh Tanggul. "Bib, ulun ini, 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 handak ini, ini." Ringkasnya picik. Pikiran ulun sudah sempit, sudah ulun nih jalan sama apa, sama apa, sementara artinya pacang datangan lah urang baundangan, sama apa caranya. Nah, Habib Soleh teh takurihing dangarakan neta. Lalu, "Bib ai, ada urang potongan, artinya seseorang nih datang menungkari barang ulun. Nah, dengan harga sekian, alhamdulillah kabul haja tu lah." Jadi ujar Habib Soleh Tanggul napa? Yang menungkari itu, itulah urang nang ikam peringati. Allahumma shalli wa sallim alaihi wa ala alihi. Nang menungkari itulah, itulah urang nang ikam peringati, karena sebelum wadah ikam, sidin wadah aku dahulu. Rasulullah tajalli berupa seperti biasa. Nang ini nang menungkari, nang nyata, nang nyata tu kabul hajat tu nah itu nah. Nang menungkari itu, itulah orang yang ikam peringati. Karena sebelum wadah ikam, sidin tu wadah aku dahulu. Nah, ya aulia napa ya? Kada apa-apa kalau Rasulullah mengunjungi, ha? Ha, Rasulullah maelangi Habib Soleh, kada apa-apa lah. Kalau beda dipadahakan model merendahkan, kada. Urang maelangi anak cucu kada kawa. Kalau pina dipadahakan merendahkan, kada. Jadi sebelum wadah ikam, singgah wadah aku dulu Rasulullah. Nang bakisah lawan ulun ni bahari Guru Zainal Akli. Nah, urangnya lawan Nabi luar biasa jua pang. Dahlia, Guru Zainal Akli, Allah yarham. En, eta. Ya, mun nang datang nang saaslinya, wah, kada kawa. Habib Ali Sahibul Maulid aja siup. Ya lah, begitu melihat cahaya aja, belum lagi mujassam, belum lagi, blek, blek, langsung siup sidin. Ai matahari kawa lah dicangangi. Nang dicangangi lah. Ya, mudah-mudahan berkat urang-urang nang sudah tadapat Nabi, mudahan kita dibari jua nih. Kada batawassul bubuhan sidin itu ai kita nih. Kita nih rigat, ya kalo. فيا رب شرفني برؤية سيدي وأجل صدى القلب الكثير صدأه. Karena soda tagar nang ada di dalam batin kita, itulah nang menutup daripada mata kita melihat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tagarnya ya macam-macam, ada syiriknya, gejala syirik. Ya Allah, ada sifat nang kada baik, kada baik, nang pina handak bacakut, nang pina handak bahual, nang pina handak bamasalah, nang pina pahirian, cinta lawan dunia, sangka-sangka jahat. Nang itulah tagar-tagarnya tuh. Tagarnya nih itu, itu nang mahalangi kita tuh bamimpi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali kisah napa Bahram Al-Majusi. Baudu pulang sidin, tawaf, baca Quran, takalap, datang pulang Rasulullah. Sampai tiga kali, jar sidin hak nih sudah. Nah, lalu sidin sesudah pada suatu masa sidin menyempurnakan haji dan sebagainya, sidin mukim. Maka kembalilah sidin ke negeri Baghdad. Sidin carii nang mana urangnya nang bangaran Bahram Al-Majusi. Batatakun sidin, tadapat sidin, oh, sakalinya urangnya tuha jua sudah, umur di bawah 70 pang. Umur di bawah 70. Tuha sudah. Anu, jadi ujar Bahram Al-Majusi, "Baapa pian tuan guru mancari ulun?" Abdullah bin Mubarak urang nang masyhur, terkenal. "Baapa pian mancari ulun?" "Ih," ujar Abdullah bin Mubarak, "ada nah handak ditakunakan pang nih." Takunakan. Nang sumalam-sumalam, nang dahulu-dahulu tu adalah kira-kira apa kebaikan nang pernah pian gawi, Kai? Ih, jar kai tadi, macam-macam ai. Aku ni sugih, iya kah? Banyak aku bisi duit. Aku maadaakan pengantenan-pengantenan anak-anakku itu, walimah itu atas alam Majusi. Jaka bahasa kita model nang perayaannya nitu dengan, nah, lain nitu, Kai ai. Itu lawan kami haram. Kada bulih pang nitu. Ada pang lagi, Kai, coba ingatakan pang. Iya, ada ai. Di antaranya aku tu tuhuk pang sudah. Aku tu bisi anak bungas, cantik. Ringkasnya, sa-Sungai Andaian kadada melawani anakku tu. Iya kalo? Bungas banar anakku tu. Aku tu handak mancariakan jodohnya nang sakira sakupu wajahnya ni nah. Seperti wajah anakku jua nang bungas jua, mancari lalakian nang ganteng. Kada tadapat aku. Tuhuk sudah bakuliling ke mana-mana. Jakana tu mencari di Instagram kah, ya lah. Facebook kada tadapat. Karena kadada, baik aku nang mangawini. Nah, Kai ni cucuk banar, jablay banar nih. Kada bulih, Kai ai, mangawini anak. Ada kawa ai jar kai. Ya kalo, tasarah aku ai. Nya nang lain kadada, kadada sama sakali. Nang patut baik aku maambilnya. Han, jadi mangawini anak kisahnya nih. Itu haram, Kai, kada boleh. Lawan kami kada boleh, kada boleh. Heeh, han. Jadilah agama-agama nang lain tu lah samitu pang tah. Ha? Anak dikawini, dangsanak dikawini. Coba pian. Jadi makanya innad dina indallahil Islam, agama nang paling bersih, nang paling apik, nang paling agung, paling hebat, paling mulia, paling luar biasa adalah hanya Islam. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Islam. Kita nang sasusu aja gin, ya kalo? Nggih. Nang sasusu aja gin bilang anu banar kita, kada boleh. Ayo pang, Kai, lagi ingatakan pang, adakah? Ih, ada aja, Kai. Napa? Pada suatu malam, waktu aku lawan biniku, ya anakku jua, ada kulihat di kacaku tu nah, bulang balik, bulang balik, umpat malikit lawan obor nang di muka rumahku. Inya model lampu anu kan, lampu obor malikit. Mbah itu kena kada lawas ada pulang, pulang bulik, ada pulang bulik. Nah, kuintipakan, usahanya seorang bini-bini nang saparuh umur, saparuh umur. Kuiringi ke mana urang nang ini. Oh, sakalinya si bini-bini ni bagaduhan anak, jaka bahasa kita anak yatim lah, jaka bahasa kita tu beisi anak nang lakinya sudah meninggal daripada bubuhan ikam jua, wahai Abdullah ai. Amun di dalam kitab lain tu Rasyafatus Soding kada khilaf, itu adalah Syarifah, duriatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Kulihat. Nah, jadi di dalam kitab lain tu kada khilaf. Kalau dalam kitab Durratun Nasihin kada disebutkan itu. Kalau di Rasyafatus Soding kada khilaf itu adalah duriatnya Rasulullah. Dalam keadaan kelaparan, karena anak-anaknya belum tidur, kada kawa guring karena lapar. Jadi umanya ni kesahnya bulang bulik mencari makanan. Kesahnya, padahal makanan apa ada. Artinya supaya anak ni mau, kena nak lah, mama mencari dulu. Ikam barabahan ha dahulu. Turun pulang, likit pulang, imbah itu sampai itu balum guring, babulik pulang, balum guring, sampai itu nah. Anu, hadangi nak lah, kena mama datang mambawa makanan sambil ikam barabahan. Nah, jadi di dalam kitab Rasyafatus Soding kada khilaf, itu adalah duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Syarifah beserta anak-anaknya, dan nang dalam keadaan yatim. Makanya Rasulullah kirim salam, padahakan Allah ridha kepadanya, dan Rasulullah, aku ridha, aku kirim salam kepada Bahram Al-Majusi. Subhanallah. Nah, ini. Abdullah bin Mubarak. Ya kah? Nah, imbah nitu kuanjuri seceperan makanan. Seceperan makanan macam-macam nang di dalamnya tu kuanjuri kepada itu tadi, Syarifah tadi. Nah, di situlah. Nah, ujar Abdullah bin Mubarak, itu pang kaya nang bagus lawan pian, hanyar sidin bakisah, kanapa garang ikam ni pina bore banar? Sing takun-takun ning ini, kanapa gerang? Nah, anu kaya malam dahulunya ulun waktu di Mekah tu nah, tamimpi ulun, tamimpi lawan Rasulullah. Rasulullah tu bapasan bahwa sidin kirim salam dan jar sidin, Allah Tuhan kami ridha lawan pian karena gawian pian nang sama itu. Nah, lalu ujar siapa? Sama itulah mimpi ikam. Iya, sama itulah. Namun sama itu sudah nah, aku membacalah iring anu apa, lajari pang aku Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Langsung sasak napas, blek, blek, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Han, coba lihat ya. Inggih, itu aja sababnya tah. Sababnya. Karena menyantuni, memarasi duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah, Allah, Allah. Dibari Tuhan is. Padahal berapa, parak 70 tahun menyembah api aja, api aja disembah. Berkat menyantuni duriat Nabi Muhammad, dibari Tuhan Islam. Allah. Munnya dibari Tuhan Islam, berarti dibari Tuhan surga. Itu artinya. Mun dibari Islam, berarti dibari Tuhan ridho. Dengan surga dan ridho tadi mencapai nazar, memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, badapat lawan Rasulullah. Han, siapa tahu lah teh. Jadi kita ni kada tahu kebaikan manusia, kebaikan manusia tu pian. Tang ada kebaikan manusia model sama itu nah. Ya kada? Berislam, kita nang pina jungkang, ruat jungkang kada tahu lagi nih. Baca kitab kada tahu lagi nih. Nang jadi imam kada tahu lagi nih. Kada tahu. Jadi dari manusia nang banyak, nang macam-macam gawiannya nang kita lihat, nang kita saksiakan, siapa tahu putingnya. Makanya ujar Syekh Saman Al-Madani, kada salahnya tungai ikam baik sangka. Nyata ruginya, pasti celaka, pasti ruginya kalau ikam buruk sangka. Han? Nang sama ini nah. Ya Allah. Kawalah ditangguh. Dah kau ditangguh. Tang ada. Ini pentingnya nah. Nah, jadi nabi-nabi bahari dipasani oleh Allah, wala fala tamutunna illa wa antum muslimun. Bahkan nabi-nabi bahari mamasani, mawasiati kepada anak cucu sidin, jangan sampai mati kecuali dalam keadaan muslim, dalam keadaan Islam. Nah, ini nang kita ingatakan, ya, ujar Habib Abdullah Al-Haddad dalam Wirdul Latif, ya kalo, asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mensyukuri nang Tuhan tu masih memberi kita Islam dan iman. Artinya imung-imung. Nah, itu lah. Jaka kawa tu itu. Imung-imung kita dengan nikmat Islam dan iman. Lebih imung daripada nikmat dunia. Itu kita usahakan. Artinya membedakan antara nikmat dunia lawan Islam dan iman nang ini nah. Sama apa supaya hati kita tu imung. Nah, buktinya si iman dan Islam ini tadi tidak akan tumbuh subur kecuali ada pupuk, ada siramannya. Napa siramannya? Ilmu. Pupuknya ilmu lawan wirid. Nitu. Artinya rancak-rancak badadangar lah sudah. Itu pang sudah pupuknya memperkuat Islam dan iman. Karena orang bicara Islam dan iman di majelis. Kada nang di gardu pang. Ya Allah, orang bicara Islam dan iman kada di pahumaan. Orang bicara Islam dan iman bukan di toko, di kantor, tapi andaknya di majelis-majelis ilmu. Nah, di sini memperkuat utamanya tauhid, utamanya sifat 20. Itu utamanya. Untung kalonya ada di manakah majelis-majelis orang bicara ilmu tu, untung luar biasa lah sudah. Rumah nang parak majelis, ya Allah, sorga sebenarnya. Inggih pian kalau kita maitihi aturannya tanah nang parak majelis, parak masjid tu aturannya larang aturannya. Ini kada parak pasar nang larang. Ya kalo? Aja bapian. Inggih, semeternya berapa nang parak pasar? Parak masjid murah, parak pasar larang. Padahal pasar rumah siapa? Rumah hantu. Ya kalo? Rumah setan. Masjid, majelis itu rumah Allah. An coba. Jadi kita nang larang untuk dunianya wani kita, tapi imbah sudah untuk akhiratnya nang larang, bapikir ai dulu nda jar. Hadang ai dulu nda jar, musyawarah. Musyawarah dulu. Kalau urusan akhiratnya bah musyawarah banar, tuhuk banar mikirakan dulu. Contohnya aja telah nungkar tanah sagan rumah, nungkar tanah sagan beulah toko, wani kita semeternya 2 juta, 3 juta semeternya. Tapi imbah nungkar kubur sagan belobang, sagan masuk awak sorang sejuta, larangnya jar. Padahal sagan sorang nang ini nah. An, 5 juta larangnya jar. Padahal 5 juta tadi parak majelis dibacaakan dan sebagainya pulang. Ya urang bahari tu lah beulah alkah biasa parak napa? Masjidnya lah. Nah, masjid tu ada alkah rajin wakaf. Lalu nang ngaran wakaf tu kada boleh nang pina handak pina ba, inggih, nang pina bamewah-mewah, nang pina ba, ya sakadar atang lah. Urang kalau di Ulu Sungai itu baatang gin kada kawa, harus baanu ja. Inggih, sebab sagan nang lain pulang. Ada ulun pian taimbai tuan guru, jadi tuan guru ni loco sidin, sidin ni loco. Taimbai waktu itu handak manalkinakan di daerah Karang Paci itu nah. Taimbai bajalan lawan sidin, tuan gurunya tuha. Melihat nang pina harat anu atang-atangnya tu atau napa model, mun kubah kada pang. Nah, itu nah model rumahannya tu nah. Jadi jar, ngini jar, pina harat nang di atas, di dalam kada tahu lagi nih jar. Pina harat banar bangunan di atas, di dalam sama apa? Nah, itu. Loco sidin. Pina mewah, pina harat banar, di dalam sama apa aja sih keadaannya. Nah, itu ya lah. Nah, ini nah, nabi-nabi dan rasul manusia nang paling fatonah, pintar, cerdas. Kan urang pintar, urang lihai itu mesti memilih nang asli. Ya kalo? Mesti memilih nang bagus, mesti memilih nang kuat. Ya kalo? Nah, artinya nang dipilih sidin tu nang bujur-bujur istimewa. Napa nang paling istimewa? Mati dalam keadaan Islam lah. Kembali tadi, kada tahu kita nang mana dibari Tuhan. Jadi hidup ni masih, ya apa, dunia adalah panggung sandiwara. Balum tuntung lagi, balum tuntung. Kecuali sudah innalillah, nah, napa putingnya tu? Itu nang, nggih, nang ditakutanakan banar tu, nitu banar. Cuma ijtima ulama, ijma ulama menyatakan bahwa mati kada baiman, mati su'ul khotimah itu disebabkan adalah su'udzan saja. Itu kebanyakannya sudah. Dari su'udzan mewarisakan su'ul khotimah karena buruk sangka. Ini nah, buruk sangka. Itu mawarisakan mati kada baiman. Makanya kita jaga banar hati nih, jangan sampai buruk sangka lawan siapa-siapa. Ya kalo? Jangan buruk sangka. Maka dasar bilanya buruk sangka menjauhakan kita lawan urang nang kita sangka tadi. Nah, lalu iftiraq aja lalu, lalu bejarak aja lalu kita. Kadada lagi nang wa'tasimu bihablillah tu kadada lagi. Nang alaikum bil jamaah tu kada tapakai lagi. Nang supaya jadi bakumpul-bakumpulan lah, bahubung lah, ya kalo, bagaul-gaul lah ikam, bakumpul dalam kebaikan lah. Kadada lagi karena apa? Karena buruk sangka. Jadi si buruk sangka ini menjauhakan kita, maulah jarak kepada seseorang. Ya kalo? Mbah, bilanya ada buruk sangka lawan dangsanak, menjauhakan. Lawan ipar, menjauhakan. Lawan minantu, lawan mintuha, ya kalo, lawan sampai lawan guru akhirnya, naudzubillah, summa naudzubillah. Amun ada buruk sangka, makanya kan ada doa, napa jar? Allahumma, minta, Allahumma astur, Allahumma astur uyuba muallimina anna wa la tadhhab barakatihim anna. Ya Allah, tutupakan mata ulun, hati ulun dari malihat kakurangan guru ulun. Jangan sampai ulun talihati kakurangan sidin. Kena bilanya talihati, ya am iktirad kena ulun. Kena ulun protes walaupun di dalam hati. Apalagi kepada syekh murabbi mursyid magin ai, mun kita ni alat tabarruk aja ya kalo. Kita ni ya alat tabarruk aja. Balalajaran, mutalaah. Kalau kepada syekh murabbi mursyid, wah, itu berat tuh. Nang mambimbing kita, mambimbing utak kita, mambimbing akal kita, mambimbing hati kita, mambimbing pengerasaan kita, sampai di dalam mimpi kita dilajari, dipadahi, dinasihati, dibimbing. Wah, itu luar biasa sudah tuh. Sampai ibaratnya kada kawa kita handak manggawi tasalah, dek, datang sidin. Timbul bayangan sidin, misalnya handak napa, misalnya handak melelek bebinian misalnya. Datang bejongkong, nah itu kan murabbi mursyid tuh. Iya, atau dalam mimpi keteguran dan sebagainya. Ditegur terus. Ini tuh nah. Nah, apabila sudah beisi guru nang sama itu nah lah, hati aja gin begeretek, salah sudah. Man qala li syaikhihi lima fi qalbihi lam yaflah abadan. Siapapun nang bekata lawan gurunya, lawan syekhnya, bapendernya nang sama itu, dalam hatinya, "Kanapa guru jadi mamandir sama itu, yu?" jar. "Kanapa guru jadi manggawi ngitu?" Ada di hati kanapa, lam yaflah abadan, murid tu kada untung lagi. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Itu baratnya kalaunya kita beisi syekh sudah. Itu nang kita jaga banar. Ringkasnya, apabila kita beisi syekh murabbi mursyid tu, kal mayyit biyadil ghasil, laksana urang mati aja lagi kita. Urang mati itu ada begeretek kah? Ndak ada. Ada lah beisi kehendak? Ndak ada. Kalau pina kubuyakan mulai kepala. Itu hidup ngarannya. Itu. Man qala li syaikhihi lima fi qalbih lam yaflah abadan. Siapa pun berkata kepada syekh murabbinya, "Kenapa guru jadi gawian sidin sama itu? Kenapa sidin jadi mamandir nang sama itu? Kenapa kelakuan guru nang sama itu? Kenapa hal guru?" Ada kanapa di dalam hati, lam yaflah, kada bakal untung. Nah, han, itu. Maka akibat katulahan tu macam-macam kena akibat katulahan. Di dunianya gin kadang-kadang ditampaiakan, tapi nang paling berat, ya kah? Mati kada baiman, naudzubillah min dzalik. Itu nang paling berat. Karena hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang ada kaitannya, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Lalu akhirnya napa? Nah, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Itu bala nang terakhirnya. Naudzubillah, sama naudzubillah. Lah. Nah, jadi di sini utamanya pentingnya tadi. Faqala ta'ala, "Wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qub," ila qaulihi, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Mudah-mudahan berkah Habib Abdullah Al-Haddad dan orang-orang yang sudah diberi husnul khatimah, mudah-mudahan kita diberi husnul khatimah jua. Amin. Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Wallahu a'lam bissawab. حمدا قلت أنا والنبي من قبلي. لا إله إلا الله. لا إله، لا إله إلا الله. لا إله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله. صلوا على كلمة الحق أحياء إن شاء الله تعالى من الآمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا والمسلمين بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اصرف عنا شر ما ينزل من السماء وما يخرج من الأرض، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا. اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تذهب بركتهم عنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة وفي الأهل والجسد والمال. اللهم إنا نسألك أولاد المسلمين صحة في التقوى وطول العمر في حسن الأعمال. اللهم إنا نسألك وأولاد المسلمين فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في ذرياتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضى أولادنا وأولاد المسلمين شفاء عاجلا. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مولانا يا مجيب يا حاضر المجيب، توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.